Pawtdawna Thu, bung 17. A thupi: Suangpi ah kipat tui. Chang 1. Sin gamthip ah kipat chun Israel mipi zosia chu Lalpa'n thu a piak dungzui in a ban ban in a kichawn pek ua. Rephidim mun ah a giaknau ah chun dawn ding tui a um ta pua'n. Chang 2. Tichun, mipite chun Mosi a kinakpi tau a, a kiang in, Ka dawn ding uh tui ei pia'n, a tiu a. Mosi'n a kiang un, Bang ding ah ei kinakpi la hiu em? Bang ding ah Lalpa patep la hiu em? a tia. Chang 3. Himaleh, mipite chu tui du in a dangchâk ta ma mau a. Tichun, mipite chu Mosi chung in a phunchiak tau a, a kiang in, Bang ding ah kei uh leh ka chateu leh ka ganchateu dangchâk ah thisak ding ah Aigupta ah kipat lei puidaw a hem? a tiu a. Chang 4. Tichun, Mosi chunle Lalpa a ko ta'n, Zia mipite hi bang law ding ka hi tam? Suang ah ei sep lum ding sa'n a um ziang tau hilam, a tia. Chang 5. Lalpa chun Mosi kiang in, Mipite malam in chia pek inla, chuleh, Israel upate lak ah khenkhat le pui inla, chuleh, Nile luipi la khetna tiang kha chawi inla, chun chia in. Chang 6. Horeb ah suangpi chung in la ma-âng ah a la ding ding ahi. Suangpi chu zep inla tin, zia kipat chun mipite dawn ding tui hung pawt ding ahi, a tia. Zia gual chun Israel upate mitmu ah chun Mosi'n a bawl tai. Chang 7. Zia mun min chu Masa leh Meriba a sak tai. Israel chate'n ama a kinakpi ziak uh leh, Lalpa i lak ua um a hem, umlo tia a patep ziak un. Thupi: Israelte tawh Amalekte kidona leh a zawnau. Chang 8. Ziaphatchun, Amalekte a hung ua, Rephidim mun ah chun Israelte a hung do tau a. Chang 9. Mosi chun Joshua kiang in, Mi hun zendok inla, pui inla, Amalekte hi va do un; zing leh ka khut ah Pathian mol hi chawi in, mualvum chung ah chun a la ding ding ka hi, a tia. Chang 10. Tichun, Mosi'n a gen tâk gual in Joshua'n le a bawl a, Mosi, Aron leh Hur chu mualvum chung ah kaldok in Amalekte chu a va do tau hi. Chang 11. Mosi'n a ban a zâk laisia chu Israelte'n a zo ua, a ban a kiak niam phat leh Amalekte'n a zo ngen sek ua. Chang 12. Himaleh, Mosi ban tha a hung kham ta'n; tichun, suang pakhat a hun lau ah, a kichutsak ua, Aron tawh Hur chu a langkhat gel ah dingin, a khut bante ni chu a dop piak gel tau a. Tichun, ni tum tiang in a ban chu a zâk thei tai. Chang 13. Tichun, Joshua'n Amalek leh a mipite chu a chemjam in a that zo tai. Chang 14. Ziaphatchun, Lalpa chun Mosi kiang in, Hetzingna dingin zia hi lekhabu khat in zik inla, Joshua het dingin gen kit in; Amalekte chu vannuai ah kipat in nuai mang ding ka hi, a tia. Chang 15. Tichun, Mosi'n maichâm pakhat a siam ah, a min dingin, Jehovah Nissi ti a sak tai. Chang 16. Ama chun, Lalpa puanlap chu khaisâng un; Lalpa'n a khang a khang in Amalek chu do ding ahi ngal in, a tia. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.